Шьыжьбзиа, абзиара шәымаз, иахьатәи аусмҩаԥгатә иалахәу зегьы. Ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, шәара иахьа шәалахәуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра имҩаԥнаго атотал онлайн диктант 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рзы. Уажәы ажәа имоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Габлиа Инал Соломон-иԥа. Принять. Принять, принять. Вот. Посередине синяя штучка. Принять. Надо, ты. Ну что, ещё не вошёл? Привёл, наверное. Маҷк ҳаԥшып. Надо нажать. Не надо заполнять. Девушка у вас практически не слышно. А я пока не слышно, потому что никто пока не говорит. А их звук отключил Лёва. Чтобы фона не было. То есть мы все вместе будем разговаривать, тем более такие, представляешь, что будет? А сколько сейчас количество? А вот там в чатах надо внизу посмотреть. А, на экран нужно нажать. На экран нужно нажать, там нужно выйти чат. Ну, много можно, они что, YouTube тоже смотрят. А, 98 пока. А больше там не можно. А, ну да, а потом там это точки, а точка еще распространяется, так что человек 350, 400. Это вот как бы аккаунты, которые именно к нам подключены. Ну, как бы обычно до 100. А от них уже идет. А вообще сегодня же вы вообще дома? Или же там свет? Да. Или выключают свет в районе, чтобы было объявление. После того, как у меня 3 дня воды, я за всеми объявлениями слежу. Поэтому с интернетом там проблема всё равно. Там света нет, Руслан. Значит, свет же сегодня снял. Я вам интернет там не работает. Потом, если включится, мы скажем, когда уже сейчас дальше. Культура излацәыҵарҳәаз ала, Диплом Инал Соломон-иԥа ажәа иаҳҭеит, аха дымгылаӡеит. Ус анакәха, иацаҳҵоит ҳаҭыр зқәу ахәыҷқәа, шәара раԥхьаӡа акәны иахьа ишәыҩуеит адиктант, шәшашьцылоу лабҿаба акәымкәа, онлайн арежим ала. Ас еиԥш иҟоу адиктант аҩра гәаҭара змоу шәхыԥхьаӡара маҷӡам. Уи даараӡа ибзиоуп. Анаҩсан, ихадароу ахәҭахьы ҳаиасаанӡа сара ишәсырдыруеит иахьатәи ҳусмҩаԥгатә акомиссиа алахәылацәа. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иатәу азеиԥши азанааҭтә ҵареи рыҟәша аексперт хада Ҳалбар Валентина Авксенти-иԥҳа. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан, адоцент Хагәышь Баҭал Андика-иԥа. Ҳаҭыр зқәу Баҭал Андика-иԥа, ажәа шәымоуп. Абзиара шәымаз, ахәыҷқәа, арҵаҩцәа, зегьы исзыӡырҩуа, аԥхьа иргыланы зегьы ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара. Ишыжәдыруа еиԥш, маҷк агәамбзиарақәа рацәаны иҟалаз иахҟьаны, адиктант онлайнла мҩаԥаҳгар ада ԥсыхәа ҳамамкәа иҟалеит, аха анаҩс абзиарақәа рацәаны ҳаԥхьа иҟало анцәа иҟаиҵа. Анаҩс исҳәарц исҭаху убри ауп. Ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп. Аҳәынҭқарратә бызшәазар, ишахәҭнагоу еиԥш, имҩаԥгалатәуп иара амшгьы, имҩаԥгалатәуп адиктантқәа. Адиктант ари иахьазыҳәан макьаназы аԥсуа школқәа роуп изыҩуа. Анаҩс сгәы иаанагоит, арахь рхы аладырхәыр хәҭоуп, иқәнагоуп ҳәа сыԥхьаӡоит амилаҭтә школқәа зегьы. Ажәакала, аҩыра зҭаху зегьы алахәызарц азин ҟалароуп анаҩсгьы. Избанзар, ари абызшәа зыдҳәалоу аусбарҭақәа, ашколқәа, аинститутқәа, ауниверситетқәа зегьы ирыдҳәалоуп. Зегьы ирыдҳәалазар, ахалархәра ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит анаҩс зегьы рхы аладырхәып. Аԥхьа иргыланы, ижәдыруазароуп, абызшәа ахәыҷқәа, ахәыҷы абызшәа ззымдыруа дрыцҳауп. Аԥсҭазаараҿы ижәлар рыҩнуҵҟа дгыланы ииҭаху изымҳәозар, уи дыбжамуп, дыбжамҽамуп. Убри азыҳәан ишәҵала шәхатәы бызшәа. Шәхатәы бызшәа шәаԥхьаҟа ишәҭеихоит, избанзар, Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҟны ахатәы бызшәада иузыргылаӡом. Абызшәа ҳәынҭқаррада ишыҟам еиԥш, аҳәынҭқаррагьы бызшәада изыҟалаӡом. Иахьа ишәыҩуа адиктант шәгәы иаанамгааит ари ҿыц ԥшьгароуп ҳәа. Ари, ишыжәдыруа еиԥш, аурыс ҳәынҭқар дуӡӡа имҩаԥигоит есышықәса аурыс бызшәа адиктант. Уи баша иҟаҵаӡам, избанзар уи аԥхьаҟа ишәыхәо акоуп. Убас иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит анаҩсгьы, атрадициа бзианы зегьы шәҽалашәырхәо, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, аманшәалара, шәусқәа зегьы рҟны шәманшәалахо, шәызегьы абри иахьа ачымазара иҟоу ашьҭахь инханы аԥхьа абзиарақәа, аԥшӡарақәа шәԥыло иҟалап. Мҩамш. Баҭал Антипа-иԥа, сыбжьы шәаҳауама? Ааи, иҳаҳауп. Шьыжьбзиақәа зегьы, шәыбжьы заҳауа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳҵаҩцәа еизаҳгеит, ҭабуп шәахьалахәу иахьа ҳонлайн диктант. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп еиҿызкааз сколлегацәа. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп арҵаҩцәа, ҳхәыҷы жәлар зааӡо, аԥсшәа дзырҵо. Иахьа ишәыдысныҳәалоит раԥхьатәи аонлайн диктант. Уаанӡа имҩаԥаҳгеит шәырҵаҩцәазы. Уи абызшәа амш инамаданы иазгәаҳҭеит, убри аҩыза аонлайн диктант, егьи аконференциа мҩаԥаҳгеит, ишыжәдыруа еиԥш. Сыбжьы шәаҳауазар, шәнапы шьҭышәх. Шәызбоит ибзиаӡаны, аҳа, ибзиоуп, исаҳауеит, избоит. Агьыс исҭахуп шәмыццакыр, ҭынч ижәҩырц, гәаҳәарала шәыдышәкыларц, аԥышәара акәӡам иахьа ижәыҩуа, шәхазы шәдырра гәашәҭарц, абызшәа шыжәдыруа, абызшәа бзиа ишыжәбо, зегьы иреиӷьны изҩыз аҳамҭақәа иоуеит ҳахьӡала, аҳаҭыртә бӷьыцқәа шәанаҳшьоит. Ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьаӡа агәабзиара иахьатәи аамҭазы. Избоит, џьара-џьара, иаҳҳәап, Гәдоуҭа араион асабрадақәа шәҿаӡам. Избан? Сара сзҵаауеит шәырҵаҩцәа. Насгьы избоит, џьара-џьара ааигәаны шәахьтәоу, аҭыԥ шәымоуп. Хәыҷык шәааскьашәа, шәнаскьашәа, убыс шәеидтәал, избанзар иахьатәи аамҭазы агәабзиароуп ихадоу зҵаара, уи жәдыруеит. Убри шәацныҟәа аԥҟарақәа. Аҩны итәоу урҭгьы збоит хаз-хазы, уигьы сгәы иаахәоит. Саргьы хәыҷык ачымазара сылаланы соуп, уи ауп аҩны сыҟоуп, аха ашоура сымам, акгьы сымам, сгәы бзиоуп, иара ус атест сзааит, абас исшылоу аковид захьӡу ачымазара. Убри азы саргьы шәызы исҭахуп шәгәабзиара, зегь маншәалахарц, шәгәабзиара ихадоу зҵаароуп ҳа ҳзы, шәацныҟәа убарҭ аԥҟарақәа. Егьи сыжәҩарысҭоит сколлегацәа, ҳарҵаҩы ажәа лысҭоит, Валентина Авксент-иԥҳа, ажәа шәымоуп, инашәыгӡа адиктант, мҩамш ҳақәлап. Иҭабуп, Инал Соломон-иԥа, шәара агәабзиара шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп, Амра Сарамовна. Иҭабуп. Анаҩсан иазгәасҭар сҭахуп, ахәыҷқәа, иахьа имҩаԥаҳго аусмҩаԥгатә, шәара шәызлахәу адиктант иамаӡам аконкурс шьаҭа, шәара хықәкыс ишьҭышәхша, шәхы ԥышәшәарц, ижәдыррақәа гәашәҭарц, насгьы ҳазҭагылоу аамҭа гәаҭаны, иабанӡаҳалшо ҳара абас еиԥш иҟоу аформат ала аусура? Шәааи, ҳхы ԥаҳшәап. Ҳусеицура маншәалахарц азыҳәан ахәыҷқәа заа ишәсырдыруеит ԥҟарақәак, нас шәырҵаҩы Валентин Авксенти-иԥҳа ажәа лысҭоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, шәыбӷьыцқәа иахьа шәахьыҩуа шәырхиахьеит, шәҩыгақәа шәаԥхьа иқәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩсан, адиктант аҩра ҳалагаанӡа, ахәыҷқәа, шәыбӷьыц аҿы заанаҵы ианышәҵароуп шәыжәла, шәыхьӡ, шәаԥхьыӡ, шәахьаҵанакуа араион, ашкол шәызҭоу, иара убас иарбан классу. Валентина Авксенти-иԥҳа, адиктант иалагаанӡа маҷк аамҭа раҳҭо иабиртәуш, минуҭк аҟара. Азин сышәҭозар? Ахәыҷқәа абыржәы инаҳагӡап убри исҳәаз. Ианышәҵа шәыжәла, шәыхьӡ, шәаԥхьыӡ. Иабанарҵо, иахьанарҵо, уахь ианырҵо, ари аҵх ианырҵо? Уаанӡа ишеибаҳҳәахьаз еиԥш, ахәыҷқәа шәара шәахьыҩуа абӷьыцқәа жәдыруеит, ашәага-зага зеиԥшроу, шәыбӷьыц аашәыртуеит, арымарахьтәи аганаҿы, хыхь ацәаҳәаҿы ианышәҵа шәыжәла, шәыхьӡ, шәабӷьыц. Аҩбатәи ацәаҳәаҿы, ааи, аҩбатәи ацәаҳәаҿы ианышәҵа араион, ахԥатәи ацәаҳәаҿы ианышәҵа аҵара ахьышәҵо ашкол, аԥшьбатәи ацәаҳәаҿы ианышәҵа иарбан классу аҵара ахьышәҵо. Избанзар, шәусумҭақәа анаашәышьҭлак, изтәу даҳдырыртә еиԥш аилаҩашьара ҟамларц азыҳәан. Шәаргьы шәарманшәалан, ҳаргьы ҳарманшәалан. Минуҭк аамҭа шәаҳҭоит ианышәҵарц азы. Ҳаҩра шәаҿуп, ус ами? Ианаҳҵоит ҳажәла, ҳахьӡ, ҳабӷьыц, ҳахьатәу араион, аҵара ахьаҳҵо ашкол, иара убас иарбан классу. Шәахьӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, ианышәҵарагь ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩсан ахәыҷқәа, адиктант анҳарԥшалак ашьҭахь, шәара ишәымоуп аамҭа минуҭк. Минуҭк иалагӡаны шәара ишәҩыз шәусумҭа шәылаԥш ахышәгоит, нас иҭыхны иаашәышьҭуеит аекран аҿы ицәырҵуа амобилтә номерқәа руак ахьы. Иазгәасҭоит, аномерқәа ианыло рыхԥагь рахь аашьҭра аҭахӡам, руакы алхны, шәусумҭа иахьынӡазалшо ахаҭабзиара шәацклаԥшны, иҭыхны, WhatsApp ала номерк ахь иаашәышьҭуеит шәусумҭа. Аамҭа шәымоуп минуҭк. Минуҭк рышьҭахь аекран аҟынтәи ианыҵуеит аномерқәа, уи иаанаго убриоуп, аамҭа нҵәеит, шәусумҭақәа ҳадаҳкылаӡом. Убри азы аҳәара ҟасҵоит ахәыҷқәа шәҽаншәмырхацәан. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп, ахәыҷқәа, шәусумҭақәа рзы ишәоуз алҵшәа еилышәкаар шәылшоит ахәашаҽны абҵарамза 13 аҵара аминистрра аофициалтә саит аҿы. Арҭ уажәраанӡа ишәасҳәаз адиктант анхшәыркәшалак ашьҭахь иҵегьы ишәгәаласыршәоит. Уажәазы сара ишәзеиӷьасшьоит арҿиарақәа, шәыззыԥшу алҵшәа шәамеигьарц. Ажәа лымоуп Валентина Арсентьи-иԥҳа. Шәыбзиақәа, хәыҷқәа, арҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Шәгәы рҭынчны, ҭынч, шәымццакӡакәа ишәыҩы. Сара иахьынӡалшо ала, ҭынч-ҭынч сышәзаԥхьоит. Издыруада, ажәак аӡәы ицәыбжьахар, аҭыԥ ааныжьны наҟ иацышәҵоит, аҩбатәи аԥхьара убри шәыбжьы шәыргыларц. Ижәдыруеит ацәаҳәа ҟаԥшь шәахымсуа, адиктант аиҩшьапҟарақәа шәгәалашәоит ҳәа сыҟоуп. Ҳалагоит, атекст иахьӡу ахы анашәҵа, ажәа иалымшо егьыҟам. Иҩымҭоуп Миха Баҭал-иԥа. Ахықә ианышәҵа. Атекст иахьӡу ажәа иалымшо егьыҟам. Ажәа иалымшо егьыҟам. Раԥхьа сышәзаԥхьоит атекст ахы инаркны аҵыхәанӡа. Аҳәара ҟасҵоит шәӡырҩырц. Ажәа иалымшо егьыҟам. Амала аҳәашьоуп аус злоу. Ҩ-ҳәынҭқаррак еибашьуан. руакы аҵаҳәо ианалага, изықәгәыӷуаз ҳәынҭқаррак ахь аҳәара ҟанаҵеит, шәҳацхраа ҳәа. Даара игәыӷуан, ма ар, ма абџьар ҳзаарышьҭып ҳәа. Ус даакылсит ҭаҳмада хәыҷык, аарлаҳәа ишьапқәа еихго, илабашьа иҵарсуа, кьаҳәк, абаак, ԥшрадак иакәын иара. Сара сшәыцхраарц сышәзаарышьҭит, иҳәеит аҭаҳмада. Уара умацара уаарышьҭну? Ҳара ар ма аџьаԥҳаны ҳзаарышьҭуеит ҳәа ҳгәыӷуамеи? Ргәы нкаҳаит азныказы. Сара сазхәаны ирыԥхьаӡеит, иҳәеит иара. Ари цасҳәоуп изаҳзыруз, рҳәан, даара рхы иақәырӡит. Иақәнагамыз ажәақәа рзырҳәеит даазышьҭызгьы аҭаҳмадагьы. Аха иара зегьы ичҳаит, аҭак римҭеит. Нас ашьшьыҳәа днеин, иаҵахаз ар даарылагылеит. Ибжьы ааиҵыхны, дырзаԥхьо далагеит иажәеинраала хазынақәа. Ари даараӡа абаҩхатәра змаз поет дузаарын. Иажәа ссирқәеи, ибжьы бзиахәӡаны иаԥхьашьеи иазыӡырҩуаз убасҟак рхы-рыԥсы иаҵалеит. Ргәы шьҭнахит, амч ҿыц рыланаҵеит. Игылт ар зегьы, аӡәгьы даанымхакәа иҵысит. Ашырҳәа инагьежьын, ҳаиааит ҳәа згәы рҭынчны итәаз раӷацәа иҩрыжәлан, иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Абасҟак алшеит ажәа бзиа, ажәа гәышьҭыхга. Абас иҟоуп атекст. Ҳалагоит аҩра. Абас. Ҳалагоит, ахәыҷқәа, раԥхьа инагӡаны саԥхьоит аҳәоу, нас еиҭасҳәоит икьаҿзар, идузар, ҩынтә-хынтә сышәзаԥхьоит. Ажәа иалымшо егьыҟам. Ажәа иалымшо егьыҟам. Ажәа иалымшо егьыҟам. Амала, аҳәашьоуп аус злоу. Амала, аҳәашьоуп аус злоу. Амала, аҳәашьоуп аус злоу. Амала, аҳәашьоуп аус злоу. Ҩ-ҳәынҭқаррак еибашьуан. Ҩ-ҳәынҭқаррак еибашьуан. Ҩ-ҳәынҭқаррак еибашьуан. Ҩ-ҳәынҭқаррак еибашьуан. Руакы аҵахо ианалага, изықәгәыӷуаз ҳәынҭқаррак ахь аҳәара ҟанаҵеит, шәҳацхраа ҳәа. Руакы аҵахо ианалага, руакы аҵахо ианалага, изықәгәыӷуаз ҳәынҭқаррак ахь аҳәара ҟанаҵеит, шәҳацхраа ҳәа. Руакы аҵахо ианалага, изықәгәыӷуаз ҳәынҭқаррак ахь аҳәара ҟанаҵеит, шәҳацхраа ҳәа. Ҳәа иԥнаргоит ажәаҳәа, иԥиоу ажәаҳәа, ижәдыруеит аҩышьаԥҟара, шәҳацхраа ҳәа, иаҭахӡам акгьы. Руакы аҵахо ианалага, изықәгәыӷуаз ҳәынҭқаррак ахь аҳәара ҟанаҵеит, шәҳацхраа ҳәа. Ианышәыҩлак шәхы шәҩахала шәшалгаз здыррада. Ус, саҭамз. Даара игәыӷуан, ма ар, ма абџьар ҳзаарышьҭып ҳәа. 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 Ус даакылсит ҭаҳмада хәыҷык. Аарлаҳәа ишьапқәа еихго, илабашьа иҵарсуа. Ус даакылсит ҭаҳмада хәыҷык. Аарлаҳәа ишьапқәа еихго, илабашьа иҵарсуа. Ус даакылсит ҭаҳмада хәыҷык, аарлаҳәа ишьапқәа еихго, илабашьа иҵарсуа. Ус даакылсит ҭаҳмада хәыҷык, аарлаҳәа ишьапқәа еихго, илабашьа иҵарсуа. Кьаҳәк, абаак, ԥшрадак иакәын иара. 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 Саида, бара сбыхәаԥшуеит, баналго бхы шьҭыбхуеит, избоит. Иакәын иара. Сара сшәыцхраарцы сышәзаарышьҭит, иҳәеит аҭаҳмада. Сара сшәыцхраарц сышәзаарышьҭит, иҳәеит аҭаҳмада. Сара сшәыцхраарц сышәзаарышьҭит, иҳәеит аҭаҳмада. Ҩыџьа реицәажәара ҩыџьа ԥҟара шәгәалашәыршәоит, ахәыҷқәа. Сара сшәыцхраарц сышәзаарышьҭит, иҳәеит аҭаҳмада. Сара сшәыцхраарц сышәзаарышьҭит, иҳәеит аҭаҳмада. Уара умацара уаарышьҭну? Ҳара ар ма аџьаԥҳаны ҳзаарышьҭуеит ҳәа ҳгәыӷуанеи, ргәы нкаҳаит азныказы. Уара умацара уаарышьҭну? Уара умацара уаарышьҭну? Ҳара ар ма аџьаԥҳаны ҳзаарышьҭуеит ҳәа ҳгәыӷуанеи, ргәы нкаҳаит азныказы. Уара умацара уаарышьҭну? Ҳара ар ма аџьаԥҳаны ҳзаарышьҭуеит ҳәа ҳгәыӷуанеи? Азҵаареи џьшьареи. Ргәы нкаҳаит азныказы. Ргәы нкаҳаит азныказы. Ргәы нкаҳаит азнык азы. Уара умацара уаарышьҭны, ҳара ар ма џьаԥҳаны ҳзаарышьҭуеит ҳәа ҳгәыӷуанеи? Ргәы нкаҳаит азныказы. Ргәы нкаҳаит азныказы. Сара сазхоны ирыԥхьаӡеит, иҳәеит иара. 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 Иԥиоу ажәаҳәа ҩыџьа шәгәалашәыршәа, ахәыҷқәа. Ари цас ҳәа ауп изаҳзыруз. Ари цас ҳәа ауп изаҳзыруз, рҳәан, даара рхы иақәырҵеит. Ари цас ҳәа ауп изаҳзыруз, рҳәан, даара рхы иақәырҵеит. Ари цас ҳәа ауп изаҳзыруз, рҳәан, даара рхы иақәырҵеит. Ари цас ҳәа ауп изаҳзыруз, рҳәан, даара рхы иақәырҵеит. Иқәнагамыз Ажәа бааԥсқәа рхырҳәааит аҭаҳмадагьы даазышьҭызгьы. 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 Аха иара зегь ичҳаит. Аха иара зегь ичҳаит. Аха иара зегь ичҳаит. Аха иара зегь ичҳаит. Аҭак римҭеит. Аха иара зегь ичҳаит. Аҭак римҭеит. Аха иара зегь ичҳаит, аҭак римҭеит. Аҭак римҭеит. Нас ашьшьыҳәа днеин, иаҵахаз ар даарылагылеит. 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 Ибжьы ааиҵыхны дырзаԥхьо далагеит иажәеинраала хазынақәа. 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 Ианышәҩлак шәхы шьҭышәхла, ахәыҷқәа. Иажәеинраала хазынақәа. Ари даараӡа абаҩхатәра змаз поет дузаарын. Ари даараӡа абаҩхатәра змаз поет дузаарын. Ари даараӡа абаҩхатәра змаз поет дузаарын. Поет дузаарын. иажәа ссирқәеи, ибжьы бзиахәӡаны иаԥхьашьеи иазыӡырҩуаз убысҟак рхы-рыԥсы иаҵалеит, ргәы шьҭнахит, амч ҿыц рыланаҵеит. Иажәа ссирқәеи, ибжьы бзиахәӡаны иаԥхьашьеи, иажәа ссирқәеи, ибжьы бзиахәӡаны иаԥхьашьеи иазыӡырҩуаз убысҟак рхы-рыԥсы иаҵалеит. Иажәа ссирқәеи, ибжьы бзиахәӡаны иаԥхьашьеи иазыӡырҩуаз убысҟак рхы-рыԥсы иаҵалеит. Ргәы шьҭнахит, амч ҿыц рыланаҵеит. Иажәа ссирқәеи, ибжьы бзиахәӡаны иаԥхьашьеи иазыӡырҩуаз убысҟак рхы-рыԥсы иаҵалеит, ргәы шьҭнахит, амч ҿыц рыланаҵеит. Рхы-рыԥсы иаҵалеит, ргәы шьҭнахит, амч ҿыц рыланаҵеит. Амч ҿыц рыланаҵеит. Амч ҿыц рыланаҵеит. Игылт ар зегьы, аӡәгьы даанымхакәа иҵысит. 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 Ашырҳәа инагьежьын, ҳаиааит ҳәа згәы рҭынчны итәаз раӷацәа иҩрыжәлан, иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Ашырҳәа инагьежьын, ҳаиааит ҳәа згәы рҭынчны итәаз раӷацәа иҩарыжәлан, иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Ашырҳәа инагьежьын, ҳаиааит ҳәа згәы рҭынчны итәаз раӷацәа иҩарыжәлан, иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Ашырҳәа инагьежьын, ҳаиааит ҳәа згәы рҭынчны итәаз раӷацәа иҩарыжәлан, иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Ашырҳәа инагьежьын, ҳаиааит ҳәа згәы рҭынчны итәаз раӷацәа иҩарыжәлан, иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Иҩарыжәлан, иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Згәы рҭынчны итәаз раӷацәа иҩрыжәлан иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Атекст нҵәоит, еихшьала ҳҳәоит. Абасҟак алшәеит ажәа бзиа, ажәа гәышьҭыхга. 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 Уажәшьҭа, ахәыҷқәа, аханатә саԥхьоит ааҭгыларатә дыргақәа сыбжьала еилышәкаап ҳәа сгәы иаанагоит, акрышәцәажәахазар, ибжьашәыргылоит. Ажәа иалымшо егьыҟам. Амала аҳәашьоуп аус злоу. Ҩ-ҳәынҭқаррак еибашьуан. Руак аҵахо ианалага, изықәгәыӷуаз ҳәынҭқаррак ахь аҳәара ҟанаҵеит, шәҳацхраа ҳәа. Даара игәыӷуан ма арҭ, ма абџьар ҳзаарышьҭып. Ус даакылсит ҭаҳмада хәыҷык. Аарлаҳәа ишьапқәа еихго, илабашьа иҵарсуа. Кьаҳә, абаак, ԥшрадак иакәын иара. Сара сшәыцхраарц сышәзаарышьҭит, иҳәеит аҭаҳмада. Уара умацара уаарышьҭмоу? Ҳара ар ма аџьаԥҳаны ҳзаарышьҭуеит ҳәа ҳгәыӷуанеи? Ргәы нкаҳаит азнык азы. Сара сазхоны ирыԥхьаӡеит, иҳәеит иара. Ари цасҳәоуп изаҳзыруз, рҳәан, даара рхы иақәырҵеит. Иқәнагамыз ажәа бааԥсқәа рхырҳәааит аҭаҳмадагьы даазышьҭызгьы. Аха иара зегьы ичҳаит. Аҭак римҭеит. Нас ашьшьыҳәа днеин, иаҵахаз ар даарылагылеит. Ибжьы ааиҵыхны дырзаԥхьо далагеит иажәеинраала хазынақәа. Ари даараӡа абаҩхатәра змаз поет дузаарын. Иажәа ссирқәеи ибжьы бзиахәӡаны иаԥхьашьеи иазыӡырҩуаз убысҟак рхы-рыԥсы иаҵалеит, ргәы шьҭнахит, амч ҿыц рыланаҵеит. Игылт ар зегьы, аӡәгьы даанымхакәа иҵысит. Ашырҳәа инагьежьын, ҳаиааит ҳәа згәы рҭынчны итәаз раӷацәа иҩрыжәлан, иҟәаҟәаса иқәырҵеит. Абасҟак алшәеит ажәа бзиа, ажәа гәышьҭыхга. Шәылаԥш ахыжәгоит знык аҟара, нас шәалагоит арахь аашьҭра. Абзиараз. Иҭабуп, Валентина Ксентьевна. Ахәыҷқәа, агәра ганы сыҟоуп зегьы ибзиаӡаны ишәит ҳәа, избанзар арҵаҩы ҭынч дышәзаԥхьеит, дааҭгыла-ааҭгыло, атекстгьы уадаҩӡам, иҟалап иара атекст ишәыҩхьазар. Ахәыҷқәа, абас ала ихыркәшоуп адиктант, аферымаа зегьы зхы алазырхәыз, еиҭахгьы ишәгәаласыршәоит. Уажәшьҭа ишәҩыз шәусумҭа аекран аҿы ианцәырҵлак ашьҭахь аномерқәа руакы алхны WhatsApp ала иҭыхны инашәышьҭуеит. Рыхԥагь рахь анашьра аҭахӡам, номеркоуп иалышәхуа. Ианҭышәхуа сшәыҳәоит, ахаҭабзиара шәацклаԥш, иззаашәышьҭуа ианаԥхьо ибзианы еилыркаарц азыҳәа. Аӡәыр шәыҟазар ахәыҷқәа зыхьӡ зыжәла заԥхьаӡа анызымҵаз, иахьымӡаз, ианышәҵа, еиҭахгьы ишәгәаласыршәоит, ианышәҵа шәыжәла, шәыхьӡ, шәаԥхьыӡ, шәахьатәу араион, аҵара ахьышәҵо ашкол, иара убас иарбан классу. Ианышәҵама? Адырга сышәҭ, ма шәхы шәырҵысы. Ианышәҵеит, ус аума? Ибзиоуп. Еиҭахгьы ишәгәаласыршәоит, ахәыҷқәа, шәусумҭақәа рзы ишәоуз алҵшәақәа еилышәкаар шәылшоит ахәашаҽны, абҵарамза 13, аҵара аминистрра официалтә саит аҿы. Еилкааума? Ибзиоуп. Сара ари нахысгьы ибзеиӷьасшьоит арҿиарақәа, шәгәы бзиаз зегьы, иҭабуп иалахәыз зегьы, абзиараз. Я такая, я такая. Звук немножко плохой будет. Да, слышно. По ним было видно, что они все пишут. Ты смотри, как они делают, как они проверяют, да. Всё, пошли. Всё, сейчас. Тут каждый хочет брать. А мне ответить, зачем ты лезешь, куда лезешь, зачем ты постоянно лезешь? Чили, так, там раз один бебенек. Алло. Хорошо, Кузечка, спасибо, я тебя люблю, обнимаю. Мы ещё. Выключи звук, выключи звук.